Ma ei tea üldse, kus maal sa juba oled. Ma jõuan siia kurvi peale kohe. Kus kaugu sa oled? Minimapi peal hakkan nägema mingi kurvi. Oi, kus sa? Aha! Siin on mingi seis. Aha! Jälle juht. Üks tuli kuskilt saltoga taevast kõrgelt ette mulle maandus. Ma ei tea, kus kohast ta tuli. Selge, see on kuradi see video, mis seal... Seal oli üleval see klipp, sama kui siis on täpselt sama, aga jama oli see, et ma hakkasin teda nii hilja nägema. Ma ei näinud seda, kui ta sealt kaugelt, aga ma nägin seda, kui ta juba taevast maandus mulle. Aha, no, mingi roosa okay. Otsustas, et ei, Siim saad ikka nõrguke ja ikkagi läheb mööda siin. Siin tulid kaks tükki mulle vastas suunas, ma ei tea, vaatasin ära kuidagi, aga... Pederant! Aval, türa! Nojah, ma kuradi enne ja kuradi... Nii, väga hea! Hakkab slaadima siin. Sitta hunnikud siin. Ma juba hakkas lõppu jõudma, aga mingi vend ei saanud pidureid panna. Äkki ma nüüd saan ka siit tanklast just mööda. Kolmandat korda juba sama tankla juures. Teist korda. Vana hea. No, peder! Kuradi! Inge perse! Täies joot! Ma arvan, et see Siim see ei oska üldse absoluutselt sõita. Ma pean oma reportid ära raisi. Mis reportil on? Repairi. Eppa oma reportid ära raiskama raisi. Muidu on helid okei, aga mingi värdjas räägib mängu helidele peale ja segab rassile vahele. Aha! Kuradi jürks, ma ütlen, näh. Kuradi jürks, ikka mida ma... köögi mikriga siin. Hirvune. Oi, blää. Sut... Oi, bläppa, ei. Ei, kui üldse kogeid, siis on kõik lihtne, et ei ole hullu. Ma nägin, et hakkab minema ja panin käbe seda salvestust. Ma nägin, et siin seda ei päästa ära enam, kurad. Kurat, okei, jõutan sõnad tagasi, jah. Ainult siirge teeme kannatab sõit. Aga mingi teema on siin, mis... Ei saa läbi, väh? Ma ei tea. Ai, saa, ja raisk! Mine perse raisk! Ai, vittu! Pidur! Ossav van! Oi! Pederats, no pederats! Ossa, lol! Lol! See küll välja ei askelda sealt enam. Nii risti, et ma ei tea. Ma liiklus Märtuni püsti tagasi. Oi, plöön! Oi! Oi! Ai, patsu! Jäin ellu, piire viskas täega vastas suuna. Oi, kus see käru tuleb! Otse tuppa mulle rais! Oi! Jah, mul hambad suust läinud. Kuradi moka luu läinud. Mingi... Jäin seisma. Ma ei tea, mul reka mingi jumala mingi... Ahah! Selge! Jäin seisma. Kabiin on mingi... Kuidagi jah, lahti läinud hambad suus, pole mul rekkal enam. Kabiin on keskel pooleks, kaks juppi paagivad üksteise sees mul. Rekka hüppab ringi, seisma ei saa jääda. Jah, oli hea. Üks pani siin ilusti oma käru siin perse taeva poole ilusti. Siin tankles kaitse Eesti polnud, nii et noh, vist ei elad ära. Helg! Vist ei saanud hakkama selle. Aha! Tere sulle ka ja mine saa ka perse õige. Pani saad jälle läbi, pani kuklisse mulle juba üks. Saad tulema või ei või? Reka 13, tõrts äkki elab. Mõnes mõttes ma ikka täna on jumal, et Sampi ajal me ei olnud voice chatina. Sest meil vist Sampis mängisid kõrad 90 prossal, mingi 10-aastas, kogu mölisesid seal oma veel. Mina teen konvoi! Teie järgi tehke, teie ainult liituge! Miks sul käru taga pole Mart? Aga Mart! See pole õige käru, pane see teine käru taha. Mida sa, Juhan, teed? Sul on üldse ju auto, miks sul rekkad pole?
tule mingi siuke kamma ja oleks käinud terve aeg, no seda ei kannata. See oleks jube. Oi, mis siin toimub? Oi, mingi vend paadiga lendab seal. Selge kaitse on ilusti tuppa. See oli. Tõrts maasikaid sinna loomida vahele. Väga hea. Paat lendas tuppa ära. Karmen proovib. Ja kaitse maa all. Selge. Anna ajal. Keen. Vend vajumus läbi maa lihtsalt. Fuck this shit. Nii. Fuck this game, I'm out. Ma nüüd üritan vist seisma jäämiskoha otsida ja teeb päikest pauseks ja... Ahah. Ja kellegil teisel on kindlasti see sama skin, teda ei ahvitsi. Ma arvan, ma panin esimesel ikkagi. Ahah, selge. Ahah! Ta juba seisab. Uhu, kuradi! Sibula uuser, rahvali. Pane jah, kuradi, edasi. Ja kuhu sa... Miks kõik on mind rammivad, ma ei saa nagu aru. Rammi vastu. Ma jälle siis. Jaa! Aha, see ka, aha, mulle muidugi jälle. Aitäh. Väga hea. Peded ja... Seda toimub, noh. Mis see kaitsu chati kirjutab seal ka oma kuradi lahkeid sõnu? Peded ja ats. Selg. Ei ole ats, aga on peded ats. Obad ja ats, jah. Nii. Aha. Teema oli sellega, et... mingi Facebooki postitus oli seal, et tahtsid, et mingi inimeste... Siin on mingi teema ees... Ai pederats! Ai pederats, poisid kurad! Jopp, Antonius nendel vedas praegu reis. Nad tuid täie laulu. Ma siin ühe vahele ka veel. Sa oled nii tubli ka anna. Ma tegin head, joo. Kuradi eest trans, ma ütlen. Vister oleks selle Seppa niimoodi kraavi sõitnud. Mule... Visteris minu osta sõidate kõik nagu neid kraavi järjesse. Ma olen nii palju ma olen teiega sõid küll, nii palju mul mäletan küll. Ei, ma jõudsin korra kohale ka, ma mäletan seda tööd äkki. Korra jõudsin. Ühe korra! Palju ma sõit olen, kurat seda ei mäleta, siis tulles nii palju, et ei jõua kukku lugeda vaata. Eriti hea näide on see, et eelmine, mis me tegime Baltik, siin kohale jõudnud, ta pani kordi eski seal firma ees kuskil. No see läks lablesse, jah. Ei kannata. Palju sul pidoks näitab juba? Liiga palju. Ma olen 125. Ma saan 20 praegu. Aga siin peab hoogu maa võtma mingi matsi tees. Ei, siin peab mööda teie passariga. Vana hea, tere. Siin nii kurviline ei saa mitte. See ei ole vabandus. See ei ole vabandus. Aitra ikka tuleb vastu raisk. Mida oleks mööda küsnud? Rõkku ei näha, üks on Estrans, teine on Twister, vaata. Siin on kurviline, siin saab, siis ei ole vabandus. Jah. Kurv, siis tuleb otseks sõita, noh. Nii. Kurad, mingi väike lääg on sada. Selge uut arvus. See on ainult positiivne. Vaadavasti siin. Kus läks läbi sõida? Ära, kurad. Komi keest ära. Värdi asa ei. Ai, fuck, siit saan täna. Peder, ots! Kuradi. No jah, mootor ei rike. Nii, pane. Ta tõesti selle ette lihtsalt. Nagu, te olete... Twister on kokku vajanud, nagu ma näen. Jah. Siim tekitas kummiku siia just. Nii. Jaa, ilusti, vilgub ilu. Väga... Tere, ma nägin tema nime, ma ei näinud tema läbi kuradi selle sinu nimene. See taha mingi suvaks, seda nädast. Anname kaitse Eestile paar sekundit, äkki pois tahab veel kinni hüpata. Aha! Keegi siin, aha! Kuidas see nüüd minu sisse järsku sai siin? Üks oli sinu sees ju. Jälle! Nüüd on teine juba. Aa, teine juba või? Jah! Teine hakkas minu seest järsku kiirendama nüüd. Ma mingi olen mingi rekade spawn koht siin. Jääb kõik teammeid ja spawnivad sinu juurde. Battlefieldis. Aha, kolmas ka ilusti siit.
nii. Bro, siim on miks kõik läbi minu sõidavad? What the fuck? Kui su teed jäänud on, et 125 kilti vist päris ei ole või on? Aha! Siin poisid natuke... Ossab! Aha! Nii, Evi on automaadega sellele lihtsalt laet... Aha! Aha! Noh, läheb lendu või lähe nüüd, noh! Nii raske koorem, et võtsid kuradi mutta kinni, rais! Nii! Mulle see lilla on jälle mul siin kümpsis. Oi, üks proovis paremalt ja jäi kinni. Ja mu rakk lihtsalt ei lähegi. Aha, ja pois, aha! Tere teile ka, jah! Nii, siin poistel on natuke raskusi nagu näha. Oi, kõik on mingi risti rästi laiali, no. Aha! Paadi vedaja keelavad ise kraabi. Üks vend tuli lead uktilt alla, lendas tuppa lihtsalt mulle kummuli siia unnikusse kõik. Kas on selge? Pauseks vaja teha jälle või? Ma ei tea, ma igasas seisan siin selle unnikusse. Selge, tuleb pauseks kunagi. Aha, vend võtsi käru tagant ära. Ma sain liikuma, aga... Jah. Mingi Skoda siin. Jah, okei. Nii, salvestab ka siin ilusti. Ei tule vahele, jes. Oni fiksi. Please do not park on the side of CD road. Ahaha, kohe annan kaasi juba poisid, ärge pange üldse paak. Jään korra seisma ja kohe admin lõugab. Nii, ei ole hull. Ei ole hull. Liigub edasi kohe. Keerab ette elust ühele või lõpselt. Väga jubli, väga hästi siit. Suure pärane tai. Ma ei vaata. Ma ei vaata, kurat. Ma olin nii asekil, et kuradi välja saad. Vana ja üks, kuus, viis, üks, kule, ole hea mees. Reportid, kuradi, jäta ära. Mitte kui situt ta lees, et võtma puuesti reporti. Täpselt, kui ta oli su kõrva peal, siis siim lihtsalt keerab peale vennal. Lasen viisakalt mööda ilusti. Aha, jälle mingi nähtamatu. See on mida vittu! Mannid jäävad põhja peale. Mannid ei... Mannid ei lähe nii hästi. Kuradi. Peder, ots. Ma arvan, et sul on võibolla rohkem. Aga mul pole punases, siis sul on punases vahe. Mul on ammu punases. Aa, siis jah. On 30 liitrit. No peder, jats, türgi, ahvana, kukkel, noh. Ei, see oli küll vähe järsemas. No jah, mul mootori kuradi huinead ja just pani fiksi vist enne ära, vähe. Ei, pani üks tagant sisse sulle uuesti. Roosa pani põllu peale. No mul on party over, mul on 370 tšekki, kuradi vaja oodata ja mul ei lähe käima. Kule Köln! Vaata, ma nüüd peale seda sealt tõmban mööda ära, et ei ole mõtet siin. Mingi tule jõu mööda vastu. Aa, too seisab seal. Too seisab. Aa, vend võtsi tee äärde. Aa, kuule, mingi värk tekis seal nüüd, see on mingi teema. Ja nüüd tuleb kindlalt üks vastu. Oi, mis see tegi? Aha! Pürki. Aha! See! Kuidas just täiesti oige venna kari, noh? Kuidas nagu... Osse, kus see ikka lend... Aha! Aitäh! Sulle ka on piirde otsa ka, mine! Piirde!